Gustavo, Estela. Hola. Hola Gustavo, Estela. Hola. Aarón, mba'eteko Aarón. Hola, decile. Hola. Hola, Aarón. Hola. Mba'éiko. Ani, Mario. Hola, hola, Sandrita. Hola, Sandra. Amor, ¿cómo estás? Aarón, pequeñito, ojos grandes. Ay, cosita linda de la tía. Hola. Es una belleza mi vida. Hola, buenas noches a todos. Hola. Hola. Hola, Zacaira. Hola. Hola. Hola, hola, Yavi. Hola, hola. Hola, Yajaira. Hola, Gladys. Hola, ¿qué tal? Está muy churra, Gladys. Hola, ¿qué tal? Hola, Yajaira, Estela. Hola a todos en general. Hola, Gladys. Hola, ¿cómo está, Elenita? Hola. Libre soy, libre soy. ¿Cuándo vamos a cantar juntas? Emilio. Te quieren mostrar el vestido. Ay, qué hermoso. Mirá esos anteojos. ¿eh? ¿De, ¿De quién es? ¿De Mickey? De Minnie, de Minnie, sí. De Minnie, claro, qué hermoso. Ay, qué bonito. Ay, mirá, ella no puede mostrar los vestidos solamente por el sur. Mi vida. La princesita. ¿Y la Belu? Falta Belu. Y las mujeres tardan un poquito más en prepararse, ¿viste? Mirá, lo va a buscar Elena. Elena la va a buscar. Yo con el sur no tardo nada porque nadie me ve como estoy vestida. Sí, no, se ve medio cuerpo, hasta medio cuerpo nos vemos bien. Por eso, hasta ahí nomás. Pero esto es mejor, ¿eh? Todo el año no me compré zapato, nada, ni bota. La verdad que una economía terrible le hice a Marco. Sirvió, sirvió. Hola Jesús, mirá Jesús ahí a pinta, ¿ah? Tranquilo, pasa, amigo. Va a viajar, pero colectivo, bebé. Ah, trencito y TV. Qué bueno. Hola, Mati. Hola, Jorge. Todo bien. Vacaciones largas un poco. Vacaciones largas será, ¿viste? Qué cosita más tierna. Pero, mira, Hola, Emilio, Jesús, ¿cómo están? ¿Cómo? Bien, todo tranquilo acá. No llueve Ya más. parecen hermanos carnales, Emilio y Jesús. ¿Eh? Sí. Ya se parecen hermanos carnales. Y él es mi hermano espiritual, ¿cómo no lo voy a querer? No, pero parece más que espiritual, carnal, porque se mimetizaron, Bueno, para- son iguales, son parecidos. Y algún día tenía que unirse los hermanos, ¿no? ¿Y a vos te dijeron que sos parecida a Marco? No, para nada, porque él es más lindo. Yo lo veo igual, yo. Nah. Oh, Elena, mba'éichapa, ¿eh? Oh, qué peinado. Está mostrando de que se le acaban de pintar los labios. Ah, también. Pintó, mirá la blusa de flores, pa, qué calidad, ¿eh? Buenas tardes, Mba'éichapa. Hola, Carlos. Hola, Carlos. Hola, Hola, Carlitos. Se ven gorditos y bonitos. Gracias, Carlos. Bonitos y gorditos. Hola para todos. ¿Qué tal? Buenas tardes. Hola, Hola, Carlos. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bien. Quiero la primera, paso en la segunda, Carlos. Buenas, buenas, Mba'éichapa. ¿Qué tal, Ubaldo? Buenas, buenas. Gladys, Porã umi orekóva corona che. ¿Por qué está tan serio, Ubaldo? Mba'éichapa Jesús, Emilio. Mba'éiko jey nde ne mbosejoite hína epukamína chami. Ma en serio hína. Nemorrenegái ko Bartolito mba'e. No, no, toma en serio hína, toma de autoridad hína, entonces. Los novios. Mirá, sin saco de camisa nomás. Pa, qué vale. Mba'éiko peipurukamíta che pende corona, Jesús ha Emilio. Eju vovénte no me'ẽta nde ndaipóri problema, rokompartíta nendive. Vale, oĩma. De un mes haguépe ja ikatúma ehupyty pe corona. No, aikose ahí la rey ramo upéva aipuruse la corona de hermosura. Qué bueno, eh. Upéva entero ehupytýina. Heta mba'e Muy bien, muy bien, Emilio. Hola, Belén. No está bien. Ah, Belén, ¿eh? ¿Cómo estás? Hola, Ahí. Jesús. Renovada, Ahora renovada. sí. Muy bien. Ahí se nos escucha, ¿eh? Ahendu hína. La L ya estaba lista, ¿viste? Quería mostrar todo. Se vino corriendo a mostrar su, su Su look. vestidito. Sí. Aaron. Hola. Hola, decile. Hola, Ah. hola, decile. Aló, Hola, hola. más el aporte. Omoĩ la idedo ijurúpe. ¿Viste que lo pone? Ahí está. Ahí está. Hola. Ne'ĩra iko'ẽmbo corbata, Gustavo. Amo moño, pero aputa ikachete'ýpe. Amo Mirá corbata. cómo me mira. Corbata y Que no saco. quiero chupe. Si no, no, no combina. Un moñito. Sí. Viste que los moñitos son chiquitos. Ajá. Se le quedan debajo. Sí. Hola, Aaron. Papá, papá, David. Aaron. Mira qué lindo. Así que Hola. katu No, no, llegué acá, Estela. ¿Viste? Llamo corbata. Ta. ¿Ah? Chukovéta itúvagui la embocorbatão. Ha upéi upe Oipuru, oipuru teĩ moda ko'ág̃a Aarón, fíjate la moda oipurúva, ya toreko si chupe ogustárõ, gusta, upéva upe moda oreko iñakãraguére. Sí, mamina, en serio. Mba'éicha iguápo pe mitã'i che apo omaña pe cámarape ha ndoñemondýiri será. Ipy'aguasu añete nde. Py'aguasu jave. Mba'e la póra okyhyjéta aja Aarón. Angéngo, angéngo kuri oñeñe'ẽ hína kuri he'i que la mitad para arriba nañañandeporã he'i ha justo ou che akãme la irrítongo a la mitad ijajúra peẽnte. Pe ipecho guive ijajúra peẽnte. Upégui nosẽguasýi peteĩ ventaja vea. La mitad ko'ag̃agua es muy inteligente. Cuando vayamos al salón, cada uno pe ñandekuaapáta. Vas a ver que cada voz. Sí. No, pa aikuaapa Iñarandupáma voi onase hikuái. Ijetu'u tuve punto sobresaliente-pe he'i a la tuakuéra la espejo la mitad-pe he'i, o sea que mba'érepa oĩ a la reunionhápe ijykerekuéra siempre he'i. Anga péa ko mitãmi ha'e. Mba'éichapa Hola, Cecilia? hola, buenas tardes. Hola, Ceci. Hola, Cecilia. Mba'éichapa, mba'éme nde ka'aru. Hola, Ceci, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Hola, hola, Ceci. Hola, hola. Y la Quelita, y la Quelita y Danilo. Están por ahí. Ah. Por ahí andan. Sí, por ahí. Qué bueno, ¿eh? Bacán, bien. Ah, no, con ella. Juancito, silencio nomás. Atento ahí a las computadoras, esto sí, esto, bueno. Viva ese amigo. Gracias, Jesús. Qué calidad, ¿eh? Lástima que Montbrivé pasa, amigo, y no ha visitado ese para aprender. Gracias, muchas gracias. Va a aprender para el tema. Ponelo Valentín de Conti. Buenas. Buenas tardes. Mauricio, Hola Mauricio, ¿qué tal? ¿Cómo, Mauricio? Espectacular, Fabián. El aporte. Por mí, Henrito, de lo que estaba y por mí. De... Matecoy con Manuel Quevedo, el aporte. Buenas tardes para todos. Hola, Mauricio. Va de parte yo Paraguay, pe. General Resquín. General Resquín, Ciudad del Este. No, no, departamento de San Pedro. Ah, San Pedro. Ahekata Manuel ndahechái. Ahekata. Al norte. Mateco, Mauricio. Ah, de Mombyry. Qué bueno, ¿eh? Bienvenido, Mante. Manuel. Muchas gracias. Hola, Manuel. Hola, Mauricio, Mateco, va el aporte. Espectacular. Qué bueno. Manuel, Manuel Gina Mauricio, amigo. Aretereíno. Ah, pecho, sí, a pensar, sí, sí. Claro, de paso llega a mí, yo, pues. Mateco, Manuel. Tranquilo. Dale, conferenciante Gina Humberto Pérez. No me diga. Ah. Upéi cuando iría ahí Gina Oscarcito, hermano. Precursora. Opa, primero. Hola, Debo. Mba'éichapa, avy'a rohechávo. Hola, Vale. Elena. Ndekate che, ndekateterei mante vamos. Hola Fer, hola Mirta, ¿cómo andan? Hola Fer. Hola, Hola, Muy Hola, hola, ¿Cómo están? Hola, Debo. Hola, buenas noches. Qué alegría verla. Hola, Debo, querida, ¿cómo te va? Bien. Me alegro, me alegro mucho. Buenas noches, Mba'éichapa, saludos. Buenas noches, Ronaldo. Qué lindo que está tu hijo, grande. Ah, ahí, hermano Manuel Quevedo, un gusto, Manuel. Gusto, hermano. Mba'éichapa. Mba'éiko que no. Mateco, Arnaldo, va el aporte. Tranquilo. Mirta, Fernando. Che ahí. Mauricio. Mauricio. ¿Cómo estás, Mauricio? Importante. Qué bueno. Hola Jacinto, ¿qué tal? Buenas tardes. Mauricio. ¿Dónde va, de va a llevar, Naldo? Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes para todos. Buenas tardes, Justina. Hola, hola, ¿qué tal? Mba'éichapa, hermano-kuéra, avy'aitépa rohechávo. Bueno, og̃uahẽma la ñande hora, ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ porã ha péicha jadisfruta la ñande reuniones. Entonces, ikatúramo, che hermano-kuéra, japurahéita hatã porã ko purahéi hína otokátava ñandéve ko ñande reunión-pe g̃uarã, pe purahéi ha'éva 78, ha ha'éva hína he'íva ñandéve ñambo'e Ñandejára Ñe'ẽ, ha upe rire ñañembo'e Jehovápe. Ñañakãity. Yvágape reiméva Jehová, añetehápengo romoĩ ore korasõ Jehová ore pópe ha romombe'use ndéve mba'éichapa rovy'a umi alimento espiritual nde reme'ẽva oréve g̃uarã. Añetehápe ijojaha'ỹ, pórke ko'ã mba'e orepytyvõ ikatu hag̃uáicha ore rekove Jehová oho porã, ha ikatu hag̃uáicha rontende mba'éichapa ore rekove Jehová iñimportánte pe reime ha rojesareko va'erã umi mba'e nde reñandúva ha repensávare. Upévarekena umi alimento espiritual oĩva ko mesa ári hína ha'éva ko ñande atýpe, ikatu hag̃uáicha Jehová roaprovecha porã, roikuaa ke ko'ã tiémpope avei roikotevẽterei ko'ã mba'e. Jehová, eme'ẽkena oréve rojeroviave hag̃uáicha, ta ore korasõ mirĩkena Jehová, ha péicha Jehová rombovy'a ne korasõ. Rohejapaite ore rekove nde pópe, ha nde Ra'y réra ha'éva tuicha mba'e ore g̃uarã, romog̃uahẽ nde ore ñembo'e. Ha hérape ro'e Amén. Ko pyhare upéicharõ jaguereko hína peteĩ reunión ijojaha'ỹva, pórke añetehápe jaguereko hetaiterei informasión ou porãtava ñandéve, ha'éva famíliape g̃uarã ha en fórma avei individuál. Ñande tesórope oĩ hína peteĩ púnto iñimportánteva, ha'éva peteĩ hína. Ha péa ha'e oñemongetáva pe purahéi Jehová ome'ẽ va'ekue umi israelítape. Mba'e he'ise hína péa ko purahéi? Ha mba'éichapa peteĩ purahéigui hetaite púnto ikatu ñaguenohẽ ha hetaite mba'e ikatu ñaaprende? Upévare iñimportantetereíta ñande jajapysaka porãramo. Upe rire avei jaguereko pe diskúrso oĩtava eskuélape, peteĩ ha'éva peteĩ púnto avei, he'i umi mitã ojesareko umi mba'e ojapóvare ituvakuéra. Péa ha'e peteĩ diskúrso avei ikatútava ñande upe rire ñañatende porã ha jahendu porã ko'ã mba'e. Ha upe rire jaiko cristiano teéicha he'i, mba'épa ñaaprende umi ñandeguiáva ehémplogui? Entonces, ko'ã ko'ã mba'e jahecháta ha upe rire ñaanalisáta oñondivepa pe ñande estudio bíblico congregación-pegua. Bueno, ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ porã, entonces jahejáta ñane hermano Ubaldo Gómez-pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽ. Ajépa añetehápe pe purahéi jaikuaa porãramo igustoite. Ha sapy'ánte ñahendu umi música ha ja'e aipóva che música, porque jaikuaa porã. Péicha avei Jehová oipuru va'ekue Moiséspe ombo'évo ipuévlope ha jatopáva hína Deuteronomio 31, 19-pe he'ívo chupekuéra ko'ã purahéi Penemba'erã ha pembo'e umi israelítape, ha'ekuéra oikuaa va'erã de memória. Si, peichaite, umi purahéi jaikuaárõ de memória añetehápe opokoiterei ñanderehe. Upévare Jehová iñe'ẽ rupive he'i va'ekue Moiséspe mba'éichapa ombo'e va'erã umi israelítape. Ha jahechamína Deuteronomio 32, 2 ha 3, mba'éichapa ñanembo'e térã ombo'e va'ekue Moisés umi israelítape. Deuteronomio 32, 2 ha 3 he'i péicha, Che konsehokuéra ho'áta amáicha, umi mba'e ha'éva ysapýicha oguejýta peẽme, Amarayvícha oguejýta pe kapi'ipe ári ha aguaséroicha oúta umi plánta ári. Pórke che aikuaaukáta Jehová réra. Pemomba'ékena mba'eichaitépa tuicha Ñandejára. Upeichaite che ermanokuéra jahechávo ko Deuteronomio 32, 2 ha 3, he'i ñandéve pe ñane prográmape, umi israelita oike mboyvemi pe Tiérra Prometídape Jehová ome'ẽ va'ekue Moiséspe peteĩ purahéi. Ha upéva ha'éna jahecha va'ekue Deuteronomio 31, 19-pe. Ha Moisés ombo'e jey jey va'erã kuri umi israelítape ko purahéi. Ha jajepy'amongetáramo umi versículo 2 ha 3 jalee va'ekue de Deuteronomio 32, 2 ha 3-pe, jahechaháicha he'íkuri ñandéve ojoguaha pe ysapýpe, avei ojogua amáme ha avei ojogua pe aguasérope. Ajépa peteĩ ára haku vai rire térã ndokýi véi rire jahechaháicha ko vuéltape ko ama porã jareko va'ekue umi plantakuérape ou porãite ko amámi. Péicha avei Ñandejára Ñe'ẽ Jehová ojevale va'ekue Moisés rupive ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ umi israelítape. Ha añetehápe iporãiterei ñañe'ẽvo kuri pe purahéire, ko'ãichagua opokoiterei ñanderehe. Ha jahechaháicha ko'ápe ko ta'angápe Moisés ombo'e jave hína pe puévlo de Israélpe pe Jehová omanda va'ekue chupekuéra. Hesakã porãiterei ñandéve Jehová ndoipotaiha oñeñomi héra ni oñepensa sagradoitereimaha ojepuru hag̃ua. Upévare Jehová ojevale va'ekue Moiséspe, Moisésre ikatu hag̃uáicha oikuaauka héra ipuévlope, térã umi israelítape. Moisés ombo'e haguére chupekuéra heta mba'e Jehovágui ha avei pe héra ijojaha'ỹva, umi mba'e Moisés ombo'e va'ekue umi israelítape omombarete ijerovia ha omokyre'ỹ chupekuéra. Pe amarayvi ojapoháicha umi plántare. Añetehápe iporãite pe konsého Jehová ome'ẽva káda uno ipuévlope. Ha mba'épa ja'ekuaa ñane tiémpope? Avei peichaite jajapo va'erã pe Jehová konsého ñambo'évo umi héntepe. Upévare Ñasẽ jave japredika opárupi, ogahárupi karríto reheve, ikatu jaipuru la Biblia ha jahechauka hag̃ua umi héntepe Ñandejára réra ha'eha Jehová. Jaofresekuaa chupekuéra umi puvlikasión ideprovechoitéva, jahechauka chupekuéra umi vidéo iporãitéva ha umi informasión oĩva ñande sítio de Internétpe omomba'eguasúva Jehovápe. Ñande niko jareko la oportunida ñañe'ẽ hag̃ua Ñandejára jahayhuetévare ha ñamombe'u hag̃ua mba'eichaguápa ha'e, ñaime jave ñande travahohápe, eskuélape térã javiaha jave. Ha ñamombe'u chupekuéra umi mba'e iporãite Jehová oipotáva ko ñande yvy ha ñanderehehápe. Ha ohendúvo hikuái ko'ã mba'e ikatu hína primera ves ohechakuaa hikuái mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu. Jahechávo ko'ã mbohapy ta'anga jahechamína pe ótro texto de Deuteronomio 32, 4-pe. Primero ñañe'ẽkuri pe ysapýre jahechávo pe ta'anga peteĩ ohechauka ñandéve umi plántare pe ysapy térã amarayvi ja'éva chupe opytáva umi plánta rogue ári. Ha péicha avei ikatu oguejy ñandéve Ñandejára ñe'ẽ ojapo porãitéva ñanderehe. Péro jahechamína ko'ág̃a pe 32, 4 mba'e komparasiónpa ome'ẽ ñandéve jahechávo pe ta'anga mbytepegua. 32, 4 Deuteronomio he'i péicha, Ñandejára hína pe ita guasu ha hekoitépe ojapo opa mba'e, ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape. Ha'e hína Ñandejára nopyrũiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Jahechávo pe ta'anga mbytepeguáre, la Biblia okompara jepi avei Jehovápe umi mba'e ndorekóivare vída térã pe ita guasu. Por ehémplo, he'i ha'etaha peteĩ ita guasu Israélpe g̃uarã. Peteĩ ita guasu, peteĩ lugár isegúro porãva ha peteĩ kuéva tuicháva. Ajépa pe jerovia jarekóva Jehováre ha ñama'ẽrõ pe ita guasúre ovale ñandéve heta mba'erã he'iháicha ñande ñane programa ko'ápe, peteĩ lugár isegúro porãva ha peteĩ kuéva tuicháva. Mba'épa ombo'e ko'ã komparasión? Peteĩ ita tuicháva imbarete porã ha isegúro, péicha avei Ñandejára ikatu ñanemo'ã umi pelígrogui. Ajépa jaikuaaháicha ko múndope heta mba'e ivaíva ha ijetu'úva jahecha. Ha peichahágui jajehechárõ peteĩ jejopýpe ha úniko jarekóva pe ta'anga mbytepegua ohechaukaháicha ñandéve peteĩ ita guasu. Katuete jarekóta esperánsa. Péro mávapa pe ñane esperánsa pe ita guasu? Jahecha haguéicha pe téxtope ha'e Jehová, ha'e ikatúta ñandeprotehe ha ñanemo'ã. Jehová okuida ipuévlore pe ágila okuidaháicha ita'yrakuérare. Péva jahecha avei pe ta'angápe, péro jaleemína Deuteronomio 32, 11 ha 12. He'i péicha, Ojapoháicha pe ágila ombo'e jave ita'yrakuérape oveve hag̃ua. Oveve umi ita'yrakuéra ári oipyso ipepo ojagarra hag̃ua chupekuéra ha ipepo ári ogueraha umi ita'yrakuérape. Jehová añoite ogia Jacóbpe ha ni peteĩ ótro dios noĩri kuri hendivéi. Péicha avei ñapensamíntena mba'eichaitépa Jehová otrata va'ekue mborayhúpe umi israelítape. Moisés omoĩ va'ekue pe komparasión jahecháva pe águila oipytyvõvo ita'yrakuérape oveve hag̃ua. Iporãitereíva ha ohechauka mba'éichapa Ñandejára ohayhu pe puévlo de Israélpe, he'i ojapoháicha pe águila. Jaikuaaháicha umi águila oipytyvõ ha oprotehe avei ita'yrakuérape oipysóvo ipepo ha ojagarra chupekuéra ipepo ári. Ogueraha umi ita'yrakuérape Jehová añoite ogia Jacóbpe. Mba'épa ñanembo'e avei ko komparasión? Jaikuaaháicha ñande jaguereko avei pe águilaicha ñandegiáva hína, ha'éva Jehová puévlo térã pe Cuerpo Gobernante, ha ikatu ñande jajerovia Jehováre añoite. Ndaipóri ótro ñandéve g̃uarã ikatúva ñandegia. Ñañe'ẽvévo pe águila he'i ombo'ekuévo ita'yrakuérape oveve hag̃ua oñepyrũ oipytyvõ ipepópe. Oveve hi'arikuéra, oipyso ipepo ha oipytyvõ chupekuéra oveve hag̃ua. Peteĩva umi ta'yra'i ojepoírõ pe haitýgui oĩva jepi yvate, pe isy oveve hi'ári ha upeichahágui ha'etéramo la ho'átava, isy oipyso ipepo ha ojagarra chupe. Mba'épa ñanemopensa avei ko komparasión Jehováre, de ke ikatu ojehu avei ñandéve ko'ã águila ra'ýicha sapy'ánte ikatu ja'a, péro Jehová siémpre oĩ avei ñanepytyvõ hag̃uáicha mborayhúpe. Jahechakuévo ko'ã mbohapy komparasión ha ñañe'ẽ jeývo pe purahéi ñanembo'évare ome'ẽ va'ekue Moisés rupive Jehová Israélpe, jahechakuaa de ke ñambo'elája ikatu ojogua ysapýpe. Ha avei ohechauka ñandéve mokõiha Jehová hína pe ita guasu, avei pe águilaicha ikatu Jehová okuida ipuévlore. Aguyje Ubaldo, iporãiterei la mba'éichapa ojeexplika porã upéicharõ pe purahéi, mba'épa hetaite mba'e ikatu ñaaprende Jehová ohekombo'évagui, ajépa. Muy bien, jahasáta óro ku'i oĩva la Bíbliape ha pearã jahejáta ñane ermáno Marcos Vega. Bueno, he'iháicha Valentín, ko'ã semana ñahesa'iõ el texto oĩva Deuteronomio, capítulo 31 ha 32. Mávapa oleese ñandéve Deuteronomio, Deuteronomio 31, 12? Ahora veo. Yajaira. Sí, he'i, Pembyaty pe puévlo kompletoite, umi kuimba'e, kuña, mitã ha umi extranhéro oikóva pende siudápe, ikatu hag̃uáicha ohendu ha oaprende hikuái orrespeta ha ombo'eva'erãha Jehová pende Járape, ha okumpli hag̃ua opa mba'e he'íva ko léi. Upeichaite. Ñaporandu ha'e, mba'épa ikatu oaprende ko téxtogui umi tuakuéra? Mariela, Mariela González. En el capítulo 31, 10 al 12, nos enseña a que los hijos prestemos más atención y participemos en las reuniones cristianas. Muy bien, Marcelo, muchas gracias. Para comentar. Ojapuja porandu. Mokõi porandu. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa de lectura-pe nepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Amo familia Fabián Caballero. Bueno, Deuteronomio 32, 29, che gustaiterei porque chepytyvõ ajepy'amongeta hag̃ua mba'e consecuencia ikatu ogueru umi mba'e adecidíva che rekovépe. Por ejemplo, adecidírõ ahendu ha asegi Jehová consejokuéra ajehekýita heta akãrasýgui. Pero nacheñe'ẽrendúiramo umi israelítaicha katuete atermina vaíta. Upévare ajeesforsava'erã siempre ajepy'amongeta porã va'erã adecidi mboyve peteĩ mba'e, asegi hag̃ua tape porãre. Upéicha, Sandra. Bueno, che gusta Deuteronomio 31, 1 al 8, que he'i que hoy día el pueblo de Ñandejára pueblo o encontrar en la entrada del milenio. La situación podemos decir que se asemeja muchísimo a la del Israel cuando estaban acampados a la orilla del río Jordán. Estaban listos para cruzarlo y entrar en la tierra prometida. Se podría decir que estaba casi a la vista, pero por delante todavía había pruebas y dificultades. Ko'ág̃a avei, estamos a las puertas del fin de este sistema, pero por delante todavía ohasa hetaiterei mba'e vai, hetaiterei pruebas ha dificultades. ¿Y qué es lo que vamos a necesitar en este momento? Se necesita un ánimo. Por lo tanto, el envejecido Moisés le dijo a Israel la palabra registrada en los versículos de Deuteronomio 31:8, que tenga ánimo. Gracias, mante. Ani o Mario, no sé. ¿Quién de los dos? Maldonado. Ani. Ohechauka umi israelita-pe según 32:46, que ojagarrava'erã en serioitépe ohendúva pe léi he'íva hína Moisés. Mba'érepa? Porque ograváramo ramonte ikorasõ mbytetépe ikatúta ombo'e umi membykuérape ha avei a los pueblos. Ha ojagarrava'erã en serioite ikatu hag̃uáicha ojapo omoĩ por obra hikuái. Péicha, Fernando o Mirta, no sé, ¿quién de los dos? Sí, Che gusta Deuteronomio 32:5. En parte he'i, Peẽ voi hína la perembiapo vaíva. Este texto aplica muy bien a Adán y Eva, porque ellos con su pecado nos trajeron la imperfección, las enfermedades, el pecado. Se podría decir que nos arruinaron el futuro a la humanidad, ¿no? Pero Adán ha Eva mboykéramo jepe Jehovápe, ha'e osegi ohayhu yvyporakuérape, ha oipota ha'ekuéra oiko iñamígaramo. Jehová oipotái avave omano. Así que como Él no quiere que lleguemos a morir sin tener una esperanza, si nosotros obedecemos sus justas normas, si somos fieles, si somos leales, nos depara un futuro hermoso. Fernando. Sí, che gusta el capítulo 31, en el versículo 2, Moisés he'i que ya le dice al pueblo que no iba a entrar y ver el Jordán, no iba a cruzar el Jordán, ¿verdad? Porque Jehová Dios lo había mencionado de esa manera mucho tiempo atrás. Pero me gusta mucho la conducta, la mansedumbre, la humildad que tuvo Moisés, porque él en el capítulo 32 reconoce quién es Jehová. Él dice, Ñandejára hína pe ita guasu, la roca perfecta, ¿no? Y una roca se lo compara a Jehová por su perdón, por sus características inalterables, quería decir, ¿verdad? Que la roca no cambia. Y Jehová es un Dios que no cambia. Él había dictaminado algo y Moisés lo aceptó de manera mansa. Él dijo, Ha'e ijusto entero mba'e ojapóvape. Esa conducta, ese ejemplo de Moisés realmente siempre me pareció muy, muy grato para imitarlo. Gracias. Waldo o Gladys, no sé. Sí, 31, 7 guive 8 pe jahecha mba'éichapa Moisés ohenói Josuépe ha he'i chupe ipy'aguasuva'erãha, porque Josué odirigíta hína umi israelítape. Ha pe 8 pe he'i chupe Jehová oho hína ne renondépe ha osegíta oĩ nendivéi ha katuete oĩta nendivéi ha nanderejamo'ãi neaño. Ko'ã ko'ã tiémpope avei ñande ñandepy'aguasuva'erã Josué ojapo haguéicha, porque ikatu la ñane situación pya'eterei muchas veces okambia ha ñakonfiava'erãha Jehováre ha'e nañanderejamo'ãiha ñaneaño. Gracias, Mante. Jacinto. Gracias. Bueno, se ve gusta esta vez Deuteronomio capítulo 31, versículos 5, 6 peve he'íva. Mba'éichapa ápe ha jepa he'i ñandéve ha peẽ pejapova'erã hesekuéra he'iháicha completoite ko'ã mandamiento pende py'aguasu ha penembaretékena. Ha jahecha jepa ko tiempope ñande ñañemombaretévo ñasẽ hag̃ua predicación-pe, ñañoanima ha péicha jepa jareko pe fuerza ha porque ko tiempope jepa heta tapicha nohenduséiva pe noticia porã, pero ñande jajerovia rupi Jehováre jareko pe py'aguasu. Ha upe versículo 6 opakuévo avei he'i porque Jehová pende Jára oho hína penendive ha ha'e katuete oĩta penendive ha napenderejamo'ãi. Así que péa che chembo'e que cualquier obstáculo, cualquier momento difícil pe aikuaa porã Jehová oĩtaha che ykére ha péa chemombarete ha péa chegusta ko versículo-gui. Péicha, Justina. Justi. Gracias. Gracias. Che capítulo 32, versículo 18 pe he'íva peẽ penderesarái upe nde apohare pende pende apova'ekuégui. Ñande muchas veces ñaime tranquilo, ya, ya, jajebautizáma ha ñanderesarái sapy'ánte ya, jarekoha peteĩ Ñandejára ñande protegea todos los días. Entonces mba'épa ñande jajapova'erã ñamoĩ la pila ha jaadora meme Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ha'e siempre, siempre ñande protege porque ha'e ome'ẽmbaite ñandéve, ha'e ñande apo'akue ha ha'e ome'ẽ ñandépe vida, entero mba'e ome'ẽ ñandéve. Ha entonces mba'éicha ndikatúi ñande ñanderesarái ochugui upévare ñamoĩ la pila ha ñanemandu'a hag̃ua hese todos los días jaleo ko iñe'ẽ ha ñamoĩ en práctica ñande topyta ñande corazón-pe ha ñande apytu'ũme ikatu hag̃uáicha avei jajapo pe predicación-pe péicha jave. Gracias, Mante, y preparación, te lo vea. Y discúlpeme por aquello que no le pude dar hoy. Aguyje Marcos, iporãiterei avei nde parte. Ha ko'ág̃a jahasáta entonces ñande lectura bíblica-pe, o, o jahecháta hína pe libro de Deuteronomio, capítulo 32, versículo 36, versículo 52 peve. Ha péa jahejáta Mauricio Pope. Mauricio Báez Pope. Rohendu, Mauricio. Pórke Jehová ohusgáta ipuévlope, ha oiporiahuverekóta isiervokuérape, ohecha vove ikangymaha ohóvo hikuái, ha opytántemaha umi oikotevẽva ajúda ha umi ikangývante. Upépe he'íta chupekuéra, Moõiko oime umi pende dios, pe ita peho hague peñemo'ã? Máva piko umi ho'umi va'ekue pende sakrifísio ky'akue, ha umi ho'umi va'ekue pene víno pejapo jave umi ofrénda líkida? Toúna hikuái ha tapenepytyvõ ha toiko chuguikuéra pe lugár peñemo'ãha. Ko'ág̃a peju pehecha, che hína Ñandejára ha ndaipóri ótro dios cheichagua. Che ikatu aporomoingove ha ikatu avei aipe'a pendehegui pende rekove. Che ikatu amonguera ha alastima umi héntepe. Ha ndaipóri ikatu va'erã pendesalva chehegui. Ahupi che po yvága gotyo, ha ha'e, Ahura peẽme che rekove opa ára g̃uarãvare, Ahembe'e sapy'áramo che espáda omimbipáva ha ajepreparáramo aporohusga hag̃ua, katuete akoráta che enemigokuérape añevengávo hesekuéra ha ajedeskitáta umi ndaija'éivare cherehe. Amonga'úta che flechakuéra tuguýpe, umi omano ha ojejagarrava'ekue ruguykuépe. Che espáda katu ho'úta so'o, ho'úta umi che enemígo ruvichakuéra akãngue. Peẽ nasionkuéra, pevy'ákena ipuévlondi, pórke ha'e oñevengáta isiervokuéra ruguy oñeñohẽ va'ekuére, ha okovráta ikontrariokuérape oñevengávo hesekuéra ha omopotĩta pekádogui ipuévlo yvy. Péicha Moisés ha Oseas, ha'éva Nun ra'y, oho orresita ko'ã mba'e he'íva ko purahéi ohendu hag̃ua enterove israelita. Ha Moisés he'ipa rire ko'ã enterovete israelítape, he'ive chupekuéra, Ko'ã mba'e ha'éva peẽme, koestedía opytaiteva'erã pene korasõme ikatu hag̃uáicha pembo'e pene familiakuérape oñatende porã ha okumpli hag̃ua opa mba'e he'íva ko léi. Pórke kóva ndaha'éi hína ñe'ẽ rei peẽme g̃uarã, síno pende rekove odepende hína hese, ha ko ñe'ẽ rupive ikatúta peikove heta tiémpore pe yvy pehótavape pejagarra pende ma'erã. Pehasa rire pe Jordán, upe diaitépe Jehová oñe'ẽ Moiséspe ha he'i chupe, Ejupi ko montáña de Abarímpe, oĩháme sérro Nebo, opytáva Moab territóriope, Jericó rovái, ha ehecha Canaán yvy, pe yvy ame'ẽtava umi israelítape imba'erã. Upéi remanóta upe montáña rejupítavape hína. Upépe reñeñotỹta umi nde tuakuéra ypykuéicha. Upéicha oiko va'ekue avei ne ermáno Aarón rehe pe sérro Hórpe. Ha'e oñeñotỹ va'ekue umi ituakuéra ypykuéicha. Pórke peẽ mokõi chetraisiona va'ekue umi israelita apytépe, Meribá ykuérape, oĩva Cadéspe pe desiérto de Zínpe. Pórke peẽ nachemomba'eguasúi kuri umi israelita renondépe. Nde rehecháta pe yvy mombyry guive, péro ndereikemo'ãi pe yvy ame'ẽvape umi israelítape. Muy bien, Mauricio. Ahí con ahí de lectura. Aguyje. Excelente. Mba'éicha la primera lectura pe. Muy bien. Ha ko'ág̃a hína Mauricio omba'apo hína pe lección 2-pe. Entonces, mba'e hína péa ko lección 2? He'i, Eñe'ẽ reñemongeta ramoguáicha nde rapichándi. Upéva ipyendáva hína Lucas capítulo 6 versículo 45. Ha mba'érepa péa ko punto iñimportante oĩkuévo peteĩ lectura, oĩkuévo peteĩ presentación? Entonces, mba'épa, mba'e he'ise péa? Ndahasýi va'erã oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽ, reñe'ẽ va'erã reñemongeta ramoguáicha ótro. Ha entonces, avei reñe'ẽ va'erã nde py'aite guive. Ha péa ko segundo punto ohechaukáva ko'ápe hína, justoite opoko upévare, he'i, Heta vése la ojejapo di sugerencia ohechauka ñandéve jajapóramo gesto ñañembou lájare, umi mba'e ñande rováre, ojekuaáta hína ñande kalidaha, ajépa. Incluso péa ikatu jahechauka pe lectura-pe, porque jajapokuévo ko'ã lectura ikatu ñambohova hína jahávo ha péicha upe rire ñande rapichakuéra oñeme'ẽta en cuenta mba'érepa mba'éichapa oho hína pe ñamombe'úva jahávo. Así que, Mauricio, iporãiterei mba'éichapa emombe'u pe relato otokáva ndéve akopápe. Aguyjeve ndéve. Muy bien, jahasáta entonces ko'ág̃a pe segunda revisita-pe, péa hína pe revisita-pe, perdón, ha he'i péicha, ko'ã hermana he'i, Upéi ekambia la erétava rehechakuaágui upe persona ointeresaha ótra kósa, ehechauka avei chupe peteĩ téxto ohóva pe témare. Ha ko'ã ko púntope pe rrevisítape otokáta hína ñande ermána Raquel ha Anita Infránpe. Ha'ekuéra ojapóta por llamáda, ikatu hag̃uáicha upe rire ja ñantende mba'éichapa pe ipárte hína. Ñahendu chupekuéra. Ya arrancó. Nos toca a nosotros. Ok, arrancó. Hola, Ana. Sí, con ella. Mba'éichapa, ndaikuaái nemandu'ápa cherehe, che réra Raquel. Pe otro día akompartíkuri nendive peteĩ mensaje de la Biblia. Sí, chemandu'a. Qué bueno. Ha'ékuri ndéve rohenoijeytaha ñambohovái hag̃ua ko porandu, Máva káusarepa jasufri? Mba'épa nde repensa? Bueno, ha ñande voi la sufrimiento jakausa ñandejupe por nuestras decisiones o por las de otros, pero ko pandemia aja heta ahasy, ahasa asy omano rupi chehegui che hermano ha che amigokuéra. Ambyasyeterei ha ahechanga'u chupekuéra. E'a, ambyasete piko nendive, Ana. Katuete ijetu'ueterei jahasa jave ko'ã situación rehe. Ha la verdad heta hénte ohasa avei la nde rehasáva, ha upévare oĩ oñembyasýva, ojepy'apy ha osufríva. Péro eikuaápa oanimaitereiha chupekuéra oikuaávo ko'ẽrõitéma opátaha ko'ã mba'e. Mba'érepa ja'e upéva? Ehendumína ko promésa porãite oĩva la Bíbliape, pe lívro de Isaías, capítulo 25, versículo 8. Ikatúiko aleemi ndéve? Sí, sí. Upépe he'i, Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã, ha omokãta umi hénte resay. Ehechápa mba'éichapa la Biblia omombe'u he'i Ñandejára ohunditaha pe ñemano opa ára g̃uarã, osea pára siémpre. Ko'ẽrõitéma ndaiporivéitama avave ohasa asýva oĩ rupi omanóva ihénte térã iñamigokuéra. Ha la iporãveha, omokãta ñande resay jarekóvo la oportunidad jahecha jey ajépa chupekuéra, ha jahecha jey chupekuéra oikove jey. Péro ja'e porãsérõ, Ñandejára ha'e peteĩ túaicha. Ohechávo ita'yrakuéra osufri ojapo la oikotevẽva guive opytyvõ hag̃ua chupekuéra anive hag̃ua oĩ tríste ni hasẽ. Péicha Ñandejára oha'arõitereíma og̃uahẽ pe tiémpo ohunditahápe pe ñemano. Ajépa iporãite, Ana? Bueno, Raquel, añetehápe iporãiterei la nde eréva chéve, péro oñekumpli, oimeraẽ oñekumplíta, asegíta asufri gueteri. Cierto la eréva, ijetu'u la espera, péro jaikuaávo ko'ã promesa porãite, ñanepytyvõta ko'ág̃ama voi ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra, ñandepositivove hag̃ua ha javy'ave hag̃ua. Mba'épa ere rohenói ro'ág̃a lunes, jahecha hag̃ua mba'épa ñanepytyvõta, mba'épa nepytyvõta ndéve reĩ hag̃ua segúro Ñandejára okumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape. Bueno, Raquel, aiméma guive ikatu ñañemongeta ág̃a. Oĩetéma. Gracias monte la ne tiémpore ha rohenói jeýta entonces. Hasta luego. Hasta luego. Iporãiterei la pende parte, iporãiterei, excelente. Entonces, Raquel omba'apo hína kuri pe lección 12-pe he'ihápe eñe'ẽ mborayhúpe. Ha pe Primera Tesalonicenses 2, 7 ha 8 ohechauka ke pe mborayhu ha'eha peteĩ parte iñimportantetereíva, ajépa? Porque justamente jetu'uhápe heta vece upéva ikatu ojehechauka. Entonces, mba'épa he'ise? Eñe'ẽva'erã nde py'aite guive ha ehechauka rejepy'apyha umi nerendúvare. Entonces, péa ha'ehína peteĩ punto justamente iñimportánteva, porque pe tapicha, pe óga jára upe rire ohechauka oñeinteresaha otra cosa. Entonces, oakomodava'erã pe situación. Mba'éichapa ikatu ojejapo justamente ko'ã ko'ã mba'e? Bueno, epensava'erã umi mba'e umi mba'e nerendúvare, ajépa? Entonces, ikatu hag̃ua ko'ã mba'e jajapo, japreparava'erã ñane korasõ, ñapensava'erã umi problema ikatúva ombohovái pe óga jára hína, ha péicha ikatu ojeagarra ha oñeakomoda la situación, pero péicha avei ikatu jahechauka ajépa mba'éichapa hína ñañeimagina mba'éichapa ha'ekuéra oñeñandu ha ñaakomoda pe información ikatúva ñamombe'use hína justo upépe pyhareve. Así que aguyjeve che hermanakuéra mba'éichapa pejapo la pende parte ha avei mba'éichapa pesoluciona pe punto de, de conexión internet ha umi umi mba'e, así que excelente mba'éichapa pe peheka chupe pe, pe la vuelta. Ajépa. Muy bien. Jahasáta pe discurso-pe, ha entonces pearã ikatúramo, jahekamína por favor la Biblia-pe, he'ihápe ñandéve Deuteronomio capítulo 6, ohechauka ñandéve peteĩ mba'e iñimportánteva, capítulo 6, versículo 5 ha 7. Ko'ápe he'i ñandéve 6, 5, 7 peve. He'i, Rehayhuva'erã Jehová nde Jára nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve ha ne mbaretekue ome'ẽmíva reheve. Ko'ã mba'e ha'éva ha'éva ndéve ko este día oĩva'erã ne korasõme. Ha rembo'eva'erã nde ra'ykuérape ha reñe'ẽva'erã chupekuéra ko'ã mba'ére reguapy jave nde rógape, reguata jave tapére, reñeno mboyve ha repu'ã rire. Entonces, mba'e la ohechaukáva ñandéve kóa ko texto de la Biblia? Ohechauka ñandéve mba'éichapa pe ejemplo iñimportantete jajépa, porque ohechauka porãiterei mba'éichapa pe túva ha'eva'erã pe mbo'ehára iñimportantevéva ifamíliape g̃uarã. Péa ko parte ohechaukáva la Biblia ha'e hína sinceramente peteĩ punto entéro túa oguerekova'erã en cuenta. A ver, ñapensamíntena, mba'éicha ikatu ñande ja ñahekombo'e ñande ra'ýpe o ñande ñande memby kuñáme, ha'ekuéra no noaprendéi gueteri mba'éichapa ojesepilláva'erã. Péa ha'e peteĩ ejemplo sencillo. Entonces, bueno, ñande voi jaguerekóramo pe costumbre jajapo ko'ã ko'ã mba'e, ha'ekuéra ikatúta ñandesegi. Ha ohechauka ñandéve upéva ñande jajapóramo constantemente ko'ã ko'ã mba'e. Entonces ha'ekuéra oñeme'ẽta porã, oñeme'ẽta en cuenta ha oha'angáta pe mba'éichapa ñande jajapo ñeñesepillakuévo. Eh, otro ejemplo, ha'éva hína, eh, che gusta hína ko tesoro oĩva la Biblia-pe, upépe oñemongetákuri pe águilare. Mba'e ejapo pe águila? Ha'éngo oñemombo pe nídogui ha upe oavri ipepo ha péicha oveve. Uvaldo upépe oexplika porãiterei. Ha ha'ekuéra mba'e la ojapóva pe túa ha sy? Oha ojapo ha ojapo heta vése, ikatu hag̃uáicha pe ikría upe ojagarra ha oha'anga chupekuéra avei. Bueno, entonces pe ejemplo ha'e hína pe punto iñimportantevéva tuakuéra ikatúva ohechauka ifamíliape ikatu hag̃uáicha ohayhu Jehovápe. Jaháramo en resumidas cuentas ikatu ja'e péva, ñande primero jahayhuva'erã Jehovápe jaipotáramo ñande familia térã ñande ra'y ha ñande rajy ohayhu avei Jehovápe. Pórke ñande ha'e hína pe mbo'ehára prinsipál ha oĩva ógape. Entonces, ko'ã ko'ã mba'e ojehechauka porãiterei umi detállere. A ver, ñapensamíntena, taha'e ha'éva ñande jaguerekóva ñane akãme, ikatu ñande jaguereko heta valor, valores personalmente ikatu avei. Ikatu jahechauka mba'épa la ñaneinteresáva hína ha mba'e moõpepa ñamoĩ ñande resa ha mba'e rapykuéripa jaha. Entonces, ñande familia-kuéra, ñande ra'ykuéra, oñeme'ẽ porãitereíta en cuenta la mba'e rapykuéripa ñaime. Entonces, ndaha'éi ndaha'éi cierto, ja'éramo péicha, ndaha'éi cierto que peteĩ mitã oikóramo jepe oiko ohuga hína upéipi ndojerasarekoiha hína itúa ha isy. Entonces, ñande jahechaukáramo ñande familia-kuérape ñamoĩha tenonderãme pe la lectura bíblica, ha'ekuéra oñeme'ẽta en cuenta que ñande ñamomba'eha Ñandejára ñe'ẽ ha ha'ekuéra avei ikatúta oiko upe arapykuéri. Ñande ñamoĩramo tenonderã ñande reunión-kuéra ha ndajafaltáiramo ha jajeforsáramo ja ñaime reunión-pe, ha'ekuéra avei oñeme'ẽta en cuenta he'íta, no, péa ko tiempo oĩva hína ko día ha ko hora, péa papá ha mamá ñande ñaiméva'erã ko. Entonces, tarde o temprano, ohóta ñande rapykuéri. Entonces, iñimportanteterei che hermano-kuéra ikatu hag̃uáicha ñande entonces jajesareko ko'ã ko'ã mba'ére. Umi mba'e ñande jaguerekóva ñande py'apýpe ndajahechaukái ñande juru rupivénte, sino que jahechauka avei umi mba'e ñande jajapóva. Entonces, ikatúramo ñande ja'e, Che nañeme'ẽi en cuenta japoha ko'ã ko'ã mba'e hína, jajesarekóke mba'épa jahechauka upéicharõ ñande familia-pe. Entonces, jarresumi jey, ñande añetehápe jahayhúramo Jehovápe, ñande familia-kuéra oñeme'ẽta en cuenta. Ha ikatúta avei ha'ekuéra ohayhu Jehovápe avei. Upéicharõ, akóintekena che hermano-kuéra ñahekombo'e porã ñane ejemplo rupive. Muy bien, iñimportanteterei entonces péa ko punto avei ikatu hag̃uáicha jarrepasa. Aguyje enterovépe, entonces jahasáta hína ko'ág̃a ñande reunión jaiko cristiano teéicha, ha pearã ainvita enterovépe japurahéi hag̃ua Perdón, Valentín, Valentín, sí. Ubaldo ha Gladys, tema ko faltan de gueterina. Perdón, me adelanté entonces. Ja, justo pe primero y te voy. Bueno, entonces, perdón, hermano cuera, entonces ya hasta primera conversación, pe, ha ñañemongeta hag̃ua la gente he'i pe ogajára he'i ndéve peteĩ mba'e neñe'ẽjoko hag̃ua. Ha ñahendúta upéicharõ ñane hermano ñane hermano Ubaldo ha Gladys. Hola. Sí, sí, hola. Hola, che réra Ubaldo ha nde? Che réra Gladys. Un gusto, Gladys. Rohenói hína la héntepe rojapo peteĩ porandu. Ah, aikuaáma ma'erãpa che renói. Pya'emi ñañemongetátaramo ikatu porque amba'apo hína ha sa'i che tiempo. Oñetéma, Gladys, rontende. Oĩ porãiterei. Achakase ndéve pe porandu he'íva ñandéve ñanembosufrípa Ñandejára ñandekastiga hag̃ua. Mba'épa nde ere? Ha ko'ã tiémpope ikatu ñapensa opa mba'e, pórke heta mba'e ivaívare jahasa, oime rire Ñandejára omaña hína kuri ñanderehe ikatu amo'ã kuri jahasa porãmie. Upeichaite rontende heta mba'e ijetu'úva añetehápe jahasa ko tiémpope. Ikatúpa michĩmi aipuru ne tiémpo ha ahechauka nde mba'épa he'i la Biblia? Santiago 1:13-pe. He'i péicha, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Mba'épa ere Gladys ko Ñandejára Ñe'ẽ he'íva ñandéve ha ñambohovái pe porandu? Mba'épa rentende? Ha upépe he'i ke ñande ndaikatuiha japrova Ñandejárape ha upéicharõ avei ha'e ndaikatuiha ñandeprova mba'e vaípe. La verdad que la primera vez ahendu kua ko texto. Upeichaite, Gladys. Upéicharamo pe porandu jajapo va'ekue ñanembosufrípa Ñandejára ñandekastiga hag̃ua ko iñe'ẽme he'i ñandéve ndojapóiha ha'e upéva. Mba'épa ere Gladys ótro semána rohenóivo ko'ã órape jey ha ahechauka hag̃ua ndéve ótro porandu he'íva, Máva káusarepa jasufri? Sí, sí, ikatu che renói. Che renóiramo un poco tardeve ikatúta ñañe'ẽ tranquilo. Oñetéma Gladys, gracias mante ha rohenóita upéicharõ ótro semánape. Vale, oĩma. Aguyje che hermano-kuéra, pe che disculpa jey, entonces aha pya'eterei hína. Lección 3 oĩ ñane hermano-kuéra omba'apo hína kuri, eipuru porã umi porandu. Ha mba'épa he'ise ko'ã ko'ã mba'e? Eipuru porã va'erã umi porandu ikatu hag̃uáicha umi hénte nerendu. Ha incluso ko'ã mba'e ovale ikatu hag̃uáicha ñamopensa ñande rapichápe ha hesakã porã hag̃uáicha peteĩ punto ñande justamente ñambo'eséva hína. Bueno, mba'éicha ikatu jajapo ko'ã mba'e? He'i ñandéve pe primeroitépe voi, nerenduse hag̃ua umi hénte ejapo va'erã umi porandu oipytyvõtava umi nerendúvape oikuaaseve hag̃ua. Ha pévape ha'e peteĩ chéve g̃uarã pe punto iñimportantevéva, pórke jajapokuaáramo ha jaháramo hesakuaitépe pe témare hína ñañemongetávare, katuete ñande rapicha ha'éramo por teléfono, ha'éramo jepe pe ogaha rupi, katuete ñanerendusevéta. Así que, che hermano-kuéra, iporãitei mba'éichapa pejapo ha umi porandu avei mba'éichapa peakomoda. Aguyjeve peẽme. Ko'ág̃a si, ikatu hag̃uáicha entonces ainvita enterovépe, jahasáta jaiko cristiano teéicha ha japuraheimína oñondivepa pe purahéi 25, Jehová umi ungido nemba'e. Muy bien. Ko'ág̃a si, jahasáta entonces pe parte mba'épa ñaaprende umi ñandegiáva ejemplo-gui. Ha piarã jahejáta ñane hermano Humberto Infran pópe. La verdad Perdón, Humberto, nderekói audio. Noñehendu porã ñangirũ, noñehendúi, noñehendúi. Tampoco. No. Hola, hola. Pepe sí, Pepe. Jahecha osẽma hína la sonido. Ha añetehápe kóa ko parte iporãiterei porque ñanembo pire eh, pererĩmba jahechakuévo ko'ã mba'e ñane hermano ñande guiáva he'iháicha kóa ko tema enterovéva ija ikatútava jahecha oñondivei eh, porque experiencia ohasava'ekue Jesucristo hermano ha ko'ág̃a ko'ág̃a oĩ hikuái yvágape hína. Qué ejemplo oheja'akue ñandéve ñane rembiapo ikatúva ñande jasegi ko'ág̃a. Mba'épa ñaaprende umi ñandegiáva ehémplogui? Ha jahechakuaáta cuatro, eh, irundy experiencia añetehápe ikatúva ja'e mba'épa ñaaprende chuguikuéra. Oĩrõguare yvy ári avei ha'ekuéra péicha. Jahechamína pe video ha upéi ikatúta enterovéva jakomenta oñondive. Pe téxto koestediagua oñeguenohẽ Hebreos 13:7-gui. Jaleemína pe téxto kompletoite ha jahecha mba'éichapa pe he'íva upépe iñimportánte va'ekue umi kristiáno Pablo oskrivi va'ekuépe. Ha mba'érepa iñimportánte avei ñandéve g̃uarã. Upépe he'i, Penemandu'ákena siémpre umi pendegiávare. Ha'ekuéra penembo'e va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ. Ha pehechávo umi mba'e porã ohupytýva hikuái la ojapóvare peñeha'ã pejerovia ha'ekuéraicha. Mávapepa oskrivi raka'e Pablo? Buéno umi evréo térã kristiáno judío oĩ va'ekuépe pe kongregasión de Jerusalénpe. Iñimportántepa chupekuéra g̃uarã imandu'a umi ogiávare chupekuéra? Ñapensamínte, Pablo ningo oskrivi kuri upéva áño 61 rupi después de Cristo. Upérõ cinco áñontema ofalta pe ehérsito rrománo omongora hag̃ua Jerusalén ha upéi ohundi hag̃ua. Mávapa ogia upérõ pe kongregasión de Jerusalén? La Atalaya del 15 de mayo de 1997, página 16, párrafo 6, ohechauka probablemente pe Cuerpo Gobernante hembiapo heta hague gueteri Jerusalénpe áño 66 después de Cristo peve. Ha upérõ pe Cuerpo Gobernante-pe oĩva'ekue algúno apóstol oikovéva gueteri ha hetave ansiáno. Upévare Pablo oiméne imandu'a hesekuéra he'írõ guare, Umi pendegiáva. Mba'e iporãvarepa ikatu imandu'a umi ermáno opensávo umi apóstol ha ansiáno rehe? Ikatu por ehémplo imandu'a umi mba'e apóstol Pedro ojapo ha he'i va'ekuére. Chupe ningo ojegueraha kárselpe ha oñembyepoti. Upéicharõ jepe ha'e ha umi ótro apóstol he'i va'ekue, Ore ningo oreñe'ẽrendu va'erã Ñandejárape ore governánteramo, yvypórape rangue. Ha oikove aja pukukue, Pedro osegi opredika ha omokyre'ỹ ermanokuérape. Ha'ekuéra ikatu avei imandu'a apóstol Santiágore. Chupe ningo Herodes Agripa primero ojuka va'ekue espádape áño 44-pe después de Cristo. Ko'ã apóstol ningo ifiél ha ipy'aguasu va'ekue. Upévare tuichaiterei oipytyvõta umi ermánope imandu'ávo hesekuéra. Ko'ýte pórke Jerusalén oñehundipotaitéma kuri. Mba'éichapa ikatu jasegi apóstol Pablo konsého ko'ág̃a rupi? He'iháicha pe komentário osẽva ñemañaháme, ikatu jajapo upéva ñanemandu'ávo umi ñane ermáno oĩvare pe Cuerpo Gobernántepe. Umi ermáno oĩva kóicha pe kongregasión de Jerusalénpe, ñande ñaĩva Betélpe jareko avei pe priviléhio jahechávo mba'eichaitépa ifiél ha ojerovia Ñandejárare umi ermáno oĩva pe Cuerpo Gobernántepe. Ha JW Broadcasting rupive, umi ermáno oĩva ko múndo tuichakuére ikatu avei ohecha chupekuéra. Ohendu ombo'e jave Ñandejára Ñe'ẽ ha osegi iñehemplokuéra. Ha oĩ avei umi tembiasakue oñe'ẽva umi ermáno oĩva'ekuére pe Cuerpo Gobernántepe. Ha'ekuéra ningo oservi Jehovápe fiélmente heta áñorema, ha orresivíma iprémio yvágape. Ñanemandu'amína cuatro ko'ã ermánore ha jahecha mba'épa ikatu ñaaprende chuguikuéra. Ñanemandu'arãéta ermáno Thomas Sullivan rehe. Ermáno Sullivan oĩ va'ekue pe Cuerpo Gobernántepe omano meve áño 1974-pe. La Atalaya del 1 de enero de 1966-pe osẽ va'ekue hembiasakue. Upépe ermáno Sullivan omombe'u la oiko va'ekue junio de 1939-pe pe estadio Madison Square Garden-pe. Ermáno Rutherford ojapo hína kuri peteĩ diskúrso, ha upeichaháguinte peteĩ hénte aty oñeha'ã ojoko pe rreunión. Unos kuánto ermánope ojeakusa fálsamente ha ojegueraha kárselpe. Ha'e omombe'u, Ermáno Rutherford pya'e voi ohose komisariápe. Areko pe priviléhio ahávo hendive pe áutope. Rohokuévo pe Madison Square Garden-gui pe comisaría peve, rohecha mba'eichaitépa pe hénte aty ipochyeterei, ha rohecha avei pe podér Ñandejára orekóva oprotehe hag̃ua ipuévlope. Hetaitereígui umi hénte, ermáno Sullivan ha umi ótro ermáno oñeha'ãmbaite ha oike pe komisaríape oipytyvõ hag̃ua umi ermáno oĩvape préso. Ha osẽvo pe komisaríagui, otopa jey hikuái pe hénte aty upépe. Unos kuánto ermáno ikatu kuri oike pe áutope. Péro oĩ heta hénte ohapejokóva chupekuéra. Ha oĩ voi algúno ojokoséva pe áuto. Ha'ete voi oipe'átava mba'e hikuái pe áuto rokẽ. Upévare ermáno Sullivan ha hetave ermáno oñembo'y voi pe áuto estrivérape ojoko hag̃ua chupekuéra. Ajépa ipy'aguasuete va'ekue ermáno Rutherford ha ermáno Sullivan. Ñandépa tekotevẽta avei jahechauka ñandepy'aguasuha amo gotyove? Ñanemandu'amína ko'ág̃a ermáno George Ganga rehe, oĩ va'ekue avei pe Cuerpo Gobernántepe. Hembiasakue osẽ va'ekue La Atalaya del 1 de abril de 1967-pe. Pepensámavapa sapy'ánte ndaikatumo'ãiha pekumpli peteĩ asignasión? Ermáno Gangas omombe'u primera ves ojapórõ guare peteĩ diskúrso de seis minúto okyhyjeterei hague ha apenaite ojapopa. Péro ha'e noñentregái. Ñanemandu'a avei mba'eichaitépa ohayhu va'ekue umi rreunión. Ha'e ojerure meme va'ekue Ñandejárape toipytyvõ chupe ani hag̃ua ofalta ni peteĩ rreuniónpe. Ha ojeskrivírõ g̃uarã hembiasakue ojapóma 45 áño ndofaltái hague rreunionhápe. Ha'e he'i, Chéve g̃uarã ndaipóri voi mba'eve igustovéva umi rreunióngui, pórke upépe akomparti ermanokuérandi ha chekyre'ỹeterei apytávo. Añeha'ãmbaite ag̃uahẽ voi porã ha apyta tárde peve, ikatúma guive. Chepy'arory añemongetávo umi ermáno oĩvandi Ñandejára puévlope. Hendivekuéra ha'ete voi aiméva che hentekuérandi ógape, peteĩ paraíso espirituálpe. Ermáno Gangas omohu'ã hembiapo ko yvy ape ári áño 1994-pe orekórõ guare 98 áño. Ñanemandu'amína ko'ág̃a ermáno Karl Klein rehe. Ha'e omombe'u peteĩ vuéltape ermáno Rutherford omongavaju hague chupe. Upéi otopa jeýrõ guare hese, ermáno Rutherford osaluda porãnte chupe ha he'i, Mba'eteko, Karl? Ha ha'e apenamínte osaluda chupe. Upévare ermáno Rutherford he'i, Eñatendéke, Karl. Pe Diablo nemoñuhãse hína. Ha'e otĩeterei opytávo ha he'i, No, trankílo ermáno Rutherford. Péro ha'e oikuaa porã ermáno Karl ipy'aróitiha, upévare he'i jey chupe, Oĩ porã, eñatendénte, pe Diablo nemoñuhãse hína. Enterove tekotevẽ ñanemandu'a upe he'i va'ekuére ermáno Klein, pórke oñeguenohẽ la Bíbliagui. Japytáramo ñandepy'aro ñame'ẽ hína oportunida pe Diáblope ñanemoñuhã hag̃ua. Ermáno Klein omohu'ã hembiapo ko yvy ape ári enero de 2001-pe, orekórõ guare 95 áño. Ñanemandu'amína ko'ág̃a ermáno Dan Sydlik rehe, hembiasakue osẽ va'ekue La Atalaya del 1 de junio de 1985-pe. Penemandu'ápa mba'éichapa ha'e omoñepyrũmi va'ekue iñadorasión matutína? Ha'e he'i va'ekue hatã porã ha kyre'ỹme, Ajépa javy'aite jaikove haguére jaservi hag̃ua pe Dios verdadéro ha oikovévape. Jaleévo hembiasakue jahechakuaa mba'érepa ermáno Sydlik ohayhu va'ekue hekove, Ñandejára puévlope ha Jehovápe. Ha'e omombe'u pe amista oreko va'ekue Ñandejárandi omombarete hague chupe oaguanta hag̃ua umi mba'e ijetu'úva ohasa va'ekue. He'i avei ombovy'aiterei hague chupe ojepy'amongetávo he'ívare Salmo 33. Ovy'a umi hénte oadoráva Jehovápe. Ha'ekuéra hína pe puévlo Ñandejára oiporavo va'ekue imba'erã. Jehová, nemba'eporãkena siémpre orendive. Ore ningo rosegi rojerovia nderehe. Ermáno Sydlik omohu'ã hembiapo ko yvy ape ári abril de 2006-pe, ha oservi Betélpe haimete 60 áño. Upeichaite ermanokuéra, siémpre ñanemandu'a va'erã umi oĩvare pe Cuerpo Gobernántepe, umi ko'ag̃agua ha yma guare rehe. Pablo oskrivírõ guare umi kristiáno judíope, Jerusalén oñehundipotaitéma hína kuri. Ko'ág̃a avei oñehundipotaitéma ko múndo aña. Upévare ñañeha'ãmbaiteva'erã ñanemandu'a umi ñandegiávare ha jasegi iñehemplokuéra. Upéva ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua og̃uahẽ meve hu'ãme ñande rekove térã ko múndo aña. Ñañeme'ẽpa en cuenta ko'ã hermano-gui cada característica omombe'úva. Eh? Mba'éichapa ha'ekuéra a pesar de que eh, pe ñanembo'ehára guasu ndi oĩ ko'ág̃a yvágape, ñanohẽ gueteri iporãiterei umi ejemplo ikatúva jasegi. Upévare ko'ág̃a eh, jajapóta umi porandu he'i jahechakuévo hína ko'ã hermano-pe, mba'épa ñaaprende pe hermano Tomás Sullivan-gui? Mba'épa ñaaprende? Mba'e ñanohẽ la ikualidágui iporãva? Eh, Débora. Sí, uno de los puntos que yo pude ver del hermano Sullivan ha'e que oĩ situaciones que heta vece ñaikotevẽ valor. Por ejemplo, quizás podamos estar muy tranquilos en algunas situaciones y surjan situaciones que nos pongan en peligros, en peligro nuestra vida y la de nuestros hermanos. Y es allí donde se requerirá valor para defendernos a nosotros mismos y hasta quizás tengamos que poner en riesgo nuestras vidas para ayudar a nuestros hermanos. Peichaite, Débora, excelente, eh? Ipy'aguasu pe ñane hermano. Ramón Velázquez. Iporã porque iporãiterei la ejemplo. Mba'éreiko, porque oĩ en peligro la hermano-kuéra ha omoakãva congregación Rutherford, ha'e oho la hermano-kuéra comisaría-pe. Entonces ha'e omoirũ hermano Rutherford-pe. ¿Y qué pasó? Bueno, la chusma quería tumbar el auto, o sea, querían sacarlo. Entonces él se puso a atajar a la chusma, así que él iba a recibir el daño en lugar que el hermano Rutherford. A él le iban a hacer daño. Eso significa que él puso su vida para proteger al hermano Rutherford y upéva hína ombovaleha umi omoakãva chupe ha ohayhúgui pe hermano-pe, en primer lugar, no es cierto, Ñandejárape, pero ohayhúgui pe hermano-pe, ha'e ome'ẽta hekove hesehápe. Peichaite, hermano Ramón, excelente, iporãiterei. Pe hermano Jorge Gangas ko'ág̃a. Mba'épa ñaaprende chugui? Diferente, diferentete voi ko hermano Sullivan-gui. Pero mba'e omyesakã ñandéve. Sí, hermano Gangas. Fabián. Jahechakuaa ko hermano-pe okostaiterei hague okumpli cierta asignación ochuchupa okyhyje ajépa, pero upéicharamo jepe ojapoja Jehováre ha ikatu okumpli kóa ko'ã mba'e ijetu'úramo jepe chupe a veces, ajépa. La misma cosa ikatu ojehu ñanderehe ko'ág̃a rupi. Ikatu algunas cosas, alguna asignación oñeme'ẽva ñandéve ñanemonervioso, jakyhyje ha ndajaikuaái ikatúnepa jajapo. Péro jaje'apojárõ Jehováre, katuete ñanepytyvõta ñakumpli porã hag̃ua oimeraẽ mba'e ojeruréva ñandéve. Upéva por un ládo. Péicha añetete. Ha otra cosa la iñejemplo pépe he'ía hína Emilio. Entendí ahí la habíamos comentado, pero la parte ahí la ovaloraiterei hína las reuniones. Ha'e nunca nos faltáis la reunión. Si pase lo que pase, ha'e siempre oĩva'erã iñermanokuéra apytépe. Ha upéva oipytyvõ chupe imbarete hag̃ua pe jeroviápe ha okumpli porã hag̃ua pe asignación orekóva. Ha ñandéve ko tiémpope iporãiterei porque ã cosa ãva ñande javaloraiterei la reunión, a pesar que ko tiémpope nikatúi ñande ñaime la congregación-pe, pero kóicha habitualmente ñaime oñondivepa jajuecha ha ñañomobarete ñande jerovia oñondivepa. Excelente, ha upeichaite, eh? Nunca ndofaltái, añore omano pe ha'e ndofaltái ni peteĩ atyhápe, aprecio a lo espiritual. Ha kostedia umi tema ñañe'ẽva umi mitãndi hína, si bien he'i haguéicha Emilio nañaĩri ñane reunionhápe, pero jareko la Zoom, eh? Un rato antes ñaĩ abierto, prendido las cámaras, jasaluda, péicha ñamokyre'ỹ ha jajogua hermano Gangas-pe. Karl Klein, mbohapyha. Mba'épa jahechakuaa chugui, ñane hermano Klein. Eh, Mario. La verdad que su experiencia nos deja una gran enseñanza porque él dice que había discutido con el hermano Rutherford. Bueno, pasó un tiempito, se ve que se encontraron, Rutherford lo saludó bien, como si no hubiese pasado nada, pero él lo saludó como de mala gana. Entonces el hermano Rutherford le dice, cuidado, cuidado que el diablo quiere entramparte. Él dice, no, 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 no pasa nada. Y bueno, el hermano le volvió a repetir que el diablo lo quería entrampar. O sea, estaba enojado, estaba rencoroso. Esto nos enseña que si tenemos alguna diferencia con algún hermano, no debemos, debemos solucionarla rápido, no dejar rencor en nuestro corazón, porque nos muestra que el principal enemigo de Jehová, Satanás, quiere entramparnos, quiere hacernos caer en esas trampas para poner división en la congregación, y eso no es bueno. Entonces, vemos como uno de los hermanos que llevaba la delantera, primero discutieron, pero después de los 2 días, como si no hubiese pasado nada, lo saludó de buena manera. Upéicha, peteĩ hermano humilde, ¿eh? Porque por más que he'i chupe Satanás oĩ nde rapykuéri hína, imagínense, alguien nos da un consejo así, ndajajusevéima la congregación-pe upéi, ¿eh? Pero ha'e ndaha'éi ra'e upéicha. Virginio. Sí, ijetulento ko situación del hermano Carl, porque oheja ñande peteĩ ejemplo, ikatu hag̃uáicha ñañeme'ẽ en cuenta avei muchas veces nañandegustéi alguna corrección ome'ẽva ñande ñane hermanokuéra congregación-pe, o a lo mejor un simple consejo ome'ẽva ñandéve. Ha muchas veces nañandegustapái, ikatu ñandepochy. Ha upéva opyta la ivaivéva, upéva apytépe ikatu japyta ñandepy'aro la ñane hermano-re. He'i hague ñande peteĩ cosa, razonamiento, ñande ñapensa'ỹre japyta, upéicha ñandepy'aro hese. Bueno, ikatu en realidad ñandepochy'imi en alguna situación, pero nunca, nunca ñañeha'ã japyta ani hag̃ua japyta ñandepy'aro ñane hermano. Péicha añetete, qué ejemplo, ko'ã hermano de Cristo ha ko'ág̃a ñandehecha yvága guive. Ha Daniel Silvic, pe último, mba'e ñanohẽ chugui? Qué experiencia avei péva, Y Rito. Sí, che gustaiterei aiko hermano mba'éichapa iñumilde ha ajépa algo ñoñekomentáma kuri hesegua, pero iporãiterei la ontende ha ohechakuaa la iñilimitación ha ajépa, pero sin embargo upéi ha'e mba'éichapa oñeme'ẽ en cuenta que es Jehová la ñanemombaretéva, ñanemokyre'ỹva ha ome'ẽva ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha jasegi. Upévare ocita pe Salmo 33 kuri, mba'éichapa Jehovápe ome'ẽva pe py'aguasu enterovévape. Ha entonces ko'ã mba'e ochuka ñande avei ke taha'e ha'éva la jahasáva, taha'e ha'éva situación, ñande ñaĩ seguro ke Jehová avei ñanepytyvõta oipytyvõ haguéicha chupekuéra avei. Excelente, upeichaite ha comentario paha ñame'ẽta Fernando-pe. Sí, irundú, pe irundú, hermanos, o manteníais fiel a Jehová hasta la muerte, ¿verdad? El hermano Shidlik decía, amaba la vida y disfrutaba de estar con los hermanos en las reuniones. Y como decía el hermano Rito, ¿no? La amistad con Jehová lo ayudó en muchas ocasiones a superar los problemas. Añetehápe, peteĩ ejemplo neporãva. Aguyje, Fernando, aguyje enterovévape, ha lastimosamente hetápe ndaikatúi ame'ẽ, pero la ñane tiempo avei sa'i upearã. Aguyje entero. Aguyje Humberto, avei de parte iporãiterei. Ko'ág̃a entonces jahasáta estudio bíblico congregación pegua, ha opyta ñane hermano Enrique Alviso. Muy bien, bienvenidos hermano cuera entonces ña hag̃ua ñande ñemañaha, perdón, ñande estudio bíblico este día. Así que iporãiterei ñañepyrũta hína ko capítulo 13, ajépa, ere mba'éichapa pe templo. Ha pe punto o idea especial o principal ñanohẽ hína ko'águi he'i oñemyesakã mba'épa he'ise pe templo tuichaitéva Ezequiel ohechava'ekue peteĩ visión-pe. Pero ñañepyrũ mboyve jahecháta peteĩ video ha upéi ñañepyrũ hag̃ua ñahesa'ỹijo ko párrafo, el capítulo 3. Umi profecía oĩva la Bíbliape omombarete ñande jerovia. Péro sapy'ánte ijetu'u ñantende porã hag̃ua umíva. Añetehápe ñantende hag̃ua umi profecía ñaikotevẽ Jehová espíritu. Avei tekotevẽ ñaneumílde ha jastudia heta. Péro nañañeha'ãreimo'ãi. Por ehémplo, epensamína pe visión Ezequiel ohecha haguépe pe témplo peteĩ montáña ijyvatetereívape. Jaleemína chendive mba'e instruksiónpa Jehová ome'ẽ va'ekue ko profétape oĩva Ezequiel 43:10-pe. Nde katu yvypóra ra'y, ere Israel rogayguápe mba'éichapa pe témplo, ikatu hag̃uáicha otĩ hikuái hembiapo vaikuére, ha ostudia va'erã hikuái pe pláno. Ko téxtogui oñeguenohẽ pe título orekóva ko capítulo 13 hérava, Ere mba'éichapa pe témplo. Ko capítulo nepytyvõta rentende porãve hag̃ua ko profecía. Restudia aja, eñeha'ã embohovái ko'ã pregúnta. Mba'éichapa ko'ág̃a ñantende va'erã pe témplo Ezequiel ohecha va'ekue visiónpe? Mba'érepa ndaja'evéi Ezequiel ohecha hague pe témplo espirituál tuichaitéva Pablo oexplika va'ekue? Mba'e mensáhe iñimportántevapa oreko va'ekue ko visión Ezequiel ha umi ótro oĩvape g̃uarã prisionéro? Eapartákena tiémpo ejepy'amongeta hag̃ua ko visiõre. Rejapokuévo upéva eñeporandumi, Mba'épa chembo'e ko Jehovágui? Rejepy'amongetáramo ko visiõre, rehechakuaáta añetehápe iñimportantetereiha readora Jehovápe ha'e oipotaháicha. Muy bien, así que ohechukaháicha ñandéve ko video ha'épa mba'érepa iñimportante jajepy'amongeta antes, jaestudia aja he'i ha'épa upépe uno ñantende ha upéi ñakomparti ñane hermanokuérandi umi mba'e ñaaprendéva ha'épa, así que excelente, iporãiterei. Jamoñe'ẽ hag̃ua entonces el primero, los primeros tres párrafos ñahendúta ñane hermano Ismael Rivero omoñe'ẽta ñandéve. Epensamína Ezequiel orekoha 50 áño, ojapóma 25 áño rupi oĩ hague prisionéroramo ótro tetãme. Aretereíma pe témplo de Jerusalén oñehundi hague. Ha oiméramo Ezequiel oreko ra'e esperánsa oservívo de saserdóte Jerusalénpe, upéicharamo upe esperánsa oñehundi avei pe témploicha. Ofalta gueteri 56 áño opa hag̃ua pe tiémpo oĩtaha hikuái prisionéroramo. Ha Ezequiel oikuaa ndoikoipukumo'ãveimaha ha itujámaha. Chupe ohecha hag̃ua Ñandejára puévlo oho jey vove hetãme. Ha ko'ytevéntema ohecha hag̃ua oñemopu'ã jey vove pe témplo. Upéva oiméne odesanima ra'e Ezequiélpe. Ajépa imba'eporãite Jehová oiporavo haguére upe tiémpo ohechauka hag̃ua Ezequiélpe ko visión ipukuetéva? Mba'eichaitépa oiméne upéva okonsola ha ome'ẽ ra'e esperánsa ko kuimba'e ifiélvape? Pe visión rupive Ezequiel ojegueraha jey hetãme ha oñemoĩ chupe peteĩ montáña ijyvatetereívape. Ko lugár ijyvatetévape ou hendápe peteĩ kuimba'e omimbipáva ore kóvreicha. Upe ánhel ogueraha Ezequiélpe orrekorre hag̃ua pe témplo tuichaitéva. Entéro ko'ã mba'e ha'ete voi la añetehápe oikóva. Upe visión oiméne. Omombarete Ezequiel jerovia, ha ndaha'éi upévante osorprendeterei chupe ha oiméne oĩ algúna kósa nontendeporãiva. Pe témplo ha'e ohecha va'ekue orekoha heta mba'e ha'e oikuaámava voi. Upéicharõ jepe, idiferénte upe témplo ha'e oikuaa va'ekuégui Jerusalénpe. El párrafo 3 también, angirũ. Sí, dale. Upe visión, upe visión ijojaha'ỹva ojagarrapaite umi último capítulo oĩva pe libro de Ezequiel-pe. Jahecha raẽta mba'éichapa ñantendeva'erã pe visión, upéi jahecháta oiménepa pe templo tuichaitéva ohechava'ekue Ezequiel ha'ehína pe templo espiritual Pablo oñe'ẽ hague heta áño upe rire. Ha ipahaitépe jahecháta mba'épa he'ise va'ekue upe visión Ezequiel ha iñirũnguéra oĩvape g̃uarã prisionéroramo. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo aĩ Ezequiel 40, 1 al 4. Eh, Ana omoñe'ẽta ñande Anita Infran. He'i, Roimérõ guare prisionéramo prisionéroramo ótro tetãme, pe áño 25-pe, oñepyrũvo pe áño, pe día 10 del méspe, 14 áño ojejagarra hague pe siuda de Jerusalén, upe diaite voi Jehová podér ou che ári ha chegueraha pe siudápe. Umi visión oúva rupive Ñandejáragui, ha'e chegueraha Israel yvýpe ha che rupi peteĩ montáña ijyvatetereíva ári. Upépe oĩ peteĩ óga guasu ojoguáva peteĩ siuda oĩvape sur gotyo. Cheguerahárõ guare upépe, ahecha peteĩ kuimba'e omimbíva kóvreicha. Ha'e oreko ipópe peteĩ piolín de líno ha peteĩ takuára ojepurúma oñemedi hag̃ua ha ha'e oñembo'y hína kuri pe okẽme. Pe kuimba'e he'i chéve, Yvypóra ra'y, emañána porãke ha ejepysaka porã ha eñatende porã opa mba'e ahechaukátavare ndéve, pórke upearã rejegueru hína ko'ápe, emombe'úke Israel rogayguápe entéro mba'e rehecháva. Muy bien, gracias Anita iporãiterei nde lectura. Porandu parte A he'i, Mba'érepa oiméne okonsola ra'e Ezequiel-pe pe visión ohecha haguépe pe témplo? Ha si, hermana Alison. Ofalta hetaiterei tiémpo oĩtaha hikuái prisionéroramo, ha Ezequiel ndohechái Ñandejára puévlo oho jey vove hetãme, ha avei ndohechái pe témplo. Upévare Jehová ohechauka peteĩ visión. Ha ko'ã visión oñemoĩ chupe peteĩ montáña. Ko lugár ou hendápe peteĩ kuimba'e omimbíva kóvreicha. Upe ánhel ogueraha Ezequiélpe orrekorre hag̃ua pe témplo tuichaitéva. Ha ko'ã visión omombarete Ezequiel jerovia. Muy bien, upeichaite. Familia Ramírez. Sí, eh, che gustaiterei ko he'íva ajépa ko párrafo, por ejemplo, que ajépa ofalta gueteri 56 años opa hag̃ua pe tiempo oĩtaha hikuái prisionéramo. Ha Ezequiel oikuaa ndaikatumo'ãveimaha ha ijetu'utaha chupe ohecha hag̃ua Ñandejára puévlo oho jey vove hetãme. Ha ohechauka porã jepa Jehová imba'eporãiterei ha ko isiérvo iñe'ẽrenduetéva chupe ni ajépa, que incluso ha'e ijedáma, itujáma, péro oĩvéva hikuái prisionéroramo ajépa 56 áño ma. Péro ko visión tuichaiterei oipytyvõ chupe peteĩ moménto ijetu'uve jave ajépa chupe, tuichaiterei oipytyvõ chupe. Upeichaite Arnaldo, muy bien, iporãiterei. Sí, hermano Jesús. Sí, porãiterei ko situación porque oconsola ha ome'ẽra'e esperanza ko kuimba'e ifielvape. Así que ko lugar ijyvatévape ou hendápe peteĩ kuimba'e omimbípa cobreilla. Así que evidentemente este ángel brillante, extraordinario, le hizo ver que esto venía de Ñandejára, o sea, yvágape, ndaipóri kuimba'e. Entonces, importante ahí que le daba la confianza y la certeza ocumplipaite ko promesa. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga, pe imagen. Sí, Justina, por favor. Gracias. Ha pépe ochuka ñandéve que oiméne Ezequiel oñeimagina lleva ohotaha oservijey pe como sacerdote ajéa pe upe upépe porque ha'e he'i oñeimagina hague que 50 años-ma oĩha hína ha 50 años oĩtaha pe cárcel-pe, pero 25 años-ma la oĩ hague hína peve ha ha'e a lo mejor opensa kuri, o sea, tu osoña que ha'e oje ohotaha jey pe ciudad-pe ha otopataha pe salón ha ha'e ojupi gua'uve ma'erã pe escalera-pe ha omaña upépe mba'éichapa pe salón kuri oĩakue upépe ha oñeimagina ha'e otopa jeyta ha oĩtaha como sacerdote upépe. Upeichaite Justina. Ha mba'épa orrepresenta pe takuára ha pe piola po'i orekóva hína pe ipópe? Mba'épa orrepresenta ra'e? Así representaba. Cuando se mide algo porque da seguridad. Para mí. Según nos mostraba ahí que representaba tacuara que tenía que tomar ¿eh? Medidas, ajépa, omedi hag̃ua aje ha'ekuéra pe templo he'i upépe ohechuka ñandéve mba'érepa upéva la ojapo upéicha ajépa. Muy bien. Ha pe parte B, pe parte B he'iha mba'épa jahecháta ko artículo-pe. Mba'épa jahecháta. ¿Qué vamos a ver al artículo, con este artículo? A ver, Humberto. Sí, kóa ko artículo-pe jahecháta añetehápe mba'épa osignifikára'e upéva ha inclusive omyesakã porãta ñandéve mba'éichapa Pablo oñe'ẽrõguare kóa ko profecía-gui ndaha'eiha medio ojeaclara porãta ñandéve péa pe entendimiento ha la irrepresentación upéicharõ jepe he'iháicha ñanohẽta hetaiterei mba'e ikatúta ñaneipytyvõ kóa ko tiempo-pe. Upeichaite. Muy bien, upéva jahecháta de subtítulo oúvape he'i mba'éichapa oñentende va'erã pe visión. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 4, por favor. Ymave ñande publicacionkuéra he'i pe templo Ezequiel ohecha va'ekue ha'eha pe templo Pablo omyesakã va'ekue. Ikárta omondo omondo va'ekuépe umi hebréope, pe templo espirituál tuichaitéva. Upéicha rupi oñepensa va'ekue oĩ porãha oje'e heta mba'e oĩva pe templo Ezequiel ohecha va'ekuépe, orrepresentaha ótra kósa. Upearã ojepuru va'ekue umi mba'e Pablo omyesakã va'ekue pe tavernákulogui, péro ojestudia, oñeñembo'e ha oñepensa porã rire, ojehechauka ojechakuaa isensilloveha pe explicación orekóva pe templo Ezequiel ohecha va'ekue visiónpe. Parte A he'i, Mba'épa he'i va'ekue ymave ñane publicación-kuéra ko visión rehe? Sí, familia Ríos. Ymave ñane publicación-kuéra he'i que pe templo Ezequiel ohecha va'ekue ha'eha pe templo Pablo omyesakã va'ekue. Ikárta omondo va'ekue umi hebréope pe templo espiritual tuichavéva. Upeichaite, muy bien, porãiterei. Ha mba'éichapa avei pe parte B ha mba'épa ojepilla ojeestudia porã rire ko visión? Mba'épa ojepilla? A ver, Jesús. Sí, así está con recuadro la diferencia, pe templo espiritual ha'ehína, dice, opa mba'e ojapo va'ekue Jehová ita'ýra Jesucristo sacrificio rupive. O sea que las diferencias se empezaron a ver cuando se estudió con más profundidad y cuando realmente se analizó que las diferencias, dice Pablo, omyesakã va'ekue pe tabernáculo-pe gui, pero ojestudia, oñembo'e Ha oñepensa porã rire. Así que entonces tengo tiempo para aclarar estas cosas porque realmente ijetu'u la situación. Muy bien, Jesús upeichaite. Ha mba'érepa ñandéve g̃uarã iñimportanteterei avei jaestudia porã ñantende hag̃ua? ¿Por qué es tan importante que hoy día tenemos que estudiar profundamente ñantende hag̃ua avei? A ver, Justina. Ha muchas veces jalee va'erã ha jalea sencillomi he'iháicha ko'ápe pe parte B-pe ko he'íkuri ojehecha ojehechakuaa pe mba'éichapa ojeexplica kuri pe oñemoĩ'akue umi mba'éicha ojelee'akue umi otro hendápe ojeexplica hag̃ua isencilloiterei ikatu hag̃uáicha oñentende porã. Ha upéicha avei ñande ñantende porã hag̃ua ndaja'éi la jaheka umi jaheka porã va'erã ikatu hag̃uáicha ñande avei ñantende porã, jalee porã, jalee jey ikatu hag̃uáicha ñantende mba'épa la jalea ni ha'ete ñande ñahendu va'erã ikatu hag̃uáicha ñantende mba'épa la jalea, upéicha ñantendéta. Upeichaite Justina, muy bien, iporãiterei. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo párrafo 5 ha 6 ko'ág̃a. Amalisia ningo noĩporãi ja'éramo entéro mba'e oĩva pe témplo Ezequiel ohecha va'ekuépe he'iseha térã orrepresentaha álgo. Mba'épepa, mba'érepa ndovaléi jajapo upéicha? Jahechamína peteĩ ehémplo. Apóstol Pablo oñe'ẽrõ guare pe tavernákulo ha pe témplo espirituál rehe, oñe'ẽ heta mba'e oĩvare pe tavernákulope. Por ehémplo, oñe'ẽ pe mba'yru de óro ojehapyha insénso rehe, pe árka tápa ha pe hárra de óro orekóva maná. He'i piko raka'e Pablo umíva orrepresentaha algúna kósa? Añetehápe pe espíritu sánto ndogiái chupe ojapo hag̃ua upéva. Upéva rangue Pablo oskrivi, Ko'ág̃a ndaha'éi tiémpo ñañe'ẽ kueterei hag̃ua ko'ã mba'ére. Pablo ningo oĩ kuri dispuésto oha'arõvo ogia chupe pe espíritu sánto ha iñumílde rupi oha'arõnte Jehovápe. Upeichaite avei oiko pe témplo Ezequiel ohecha va'ekuére. Upe visión avei oreko hetaiterei detálle. Ha amalisia iporãve ñaneumílde ha ñaha'arõnte Jehová tomyesakã upéva tekotevẽramo. Péro ikatu piko ja'e Jehová espíritu omyesakã avei hague omyesakãve avei hague mba'evete voi upe visióngui? Ni mba'evéicharõ. Muy bien, gracias Ismael iporãiterei nde lectura, excelente. Kóa ko mokõi párrafo oreko tres preguntas. Pe primero he'i mba'érepa oiméne ra'e Pablo nde'íri araka'e umi mba'e oĩva pe tabernáculo-pe orrepresentaha algunas cosas. Sí, Carlos Infran, familia Infran. Ápe jahecha mba'éichapa Pablo oencara aja péa pe visión. En primer lugar, ha'e oñe'ẽ, péro nome'ẽi ni peteĩ significado péa pe mba'e ohechávare. Más bien ha'e okonfia Jehováre ha oha'arõ chupe ha nomoĩri chupe peteĩ significado en especial. Jahecha Pablo que ndohoséi más allá la Jehová ome'ẽva chupe, por lo tanto peteĩ buen ejemplo. Upeichaite, Carlos, muy bien. Familia Cuenca. Sí, justamente el párrafo hace ver claramente de que cuando el apóstol Pablo habló sobre el tabernáculo y el templo, él mencionó algunos objetos que había allí, pero no se detuvo allí, sino que dejó que estas cosas tendrían que ser habladas en otro momento. Y esperó el momento humildemente bajo la guía de Jehová para poder interpretar esas cosas. Muy bien, Ramón. Upeichaite. Parte B he'i mba'éichapa Pablo ohechauka iñumildeha oñe'ẽrõ guare pe tabernáculo-re? Ramón Velázquez. Claro, porque ápe pe tembiguái he'i añetehápe pe Espíritu Santo ndoguiái chupe ojapo hag̃ua upéva. No especificó qué era lo que representaba. Ha upéi he'i ko'ág̃a ndaha'éi tiempo, ha'e he'i ko'ág̃a ndaha'éi tiempo ñañe'ẽ puku hag̃ua umíagui. Entonces él confiaba que Jehová con el tiempo va a aclarar cómo eran esas cosas. Pero en ese momento tenía otra prioridad para hablar de, a la congregación. Entonces él dejó para que más adelante Jehová aclarara estos significados. Muy bien, Ramón upeichaite. Hermana Mirta. Sí, el micrófono, hermano Fernando. He'i que ko texto de nue... ¿Me escucha? He'i que ko texto de, de Hebreos 9.8 eh, dice claramente que el Espíritu Santo era el que aclaraba. Y mientras estaba de pie en la primer tienda, dice que el camino santo no se había revelado todavía. Por eso muestra que eh, el apóstol fue humilde, porque esperó la guía de Jehová para entender estos asuntos. Y la organización también, porque si bien al principio consideraba tipo y antitipo, después se aclaró cuál era la que correspondía eh, real y la otra espiritual. Upeichaite, Mirta. Sí, Fernando. Claro, por eso el esclavo aquí nos aclara, ¿no? Que podemos nosotros también analizar la visión de Ezequiel de forma parecida. ¿Por qué? Porque cuando Pablo escribe esta visión, da una, un sinfín de detalles. Ahora, como humano imperfecto, Pablo podía haber pensado, a ver, ¿y esto qué significa? ¿Y aquello qué significa? Porque la visión estaba llena de cosas y él las enumeró una por una. Podía, la curiosidad pudiese haberlo llevado a saber, a poner de sí mismo algo que no era. Sin embargo, ahí se mostró la humildad de parte de él, ¿no? Nosotros somos humildes también. Si esperamos en Jehová, seguimos la visión como se va desarrollando en nuestro tiempo, que tiene mucho que ver, a la luz de lo que el esclavo fiel discreto va recibiendo como inspiración, como instrucción. Upeichaite, Fernando, muy bien. Iporãiterei. Upévare avei oichuka ñandéve peteĩ lección muy lindo ha ajépa nañantendéiramo japredika jave hína upéipi ha ndajaikuaáiramo alguna pregunta, bueno, la humildad avei ñanderaháta primero, a ver si la familia Cuenca. Sí, justamente se cita Miqueas 7:7, donde dice, esperaré pacientemente, dice. Bueno, eso es lo que realmente tenemos que tener también presente nosotros, ¿no? Quizás las cosas que no podamos entender o interpretar en este tiempo, pero Jehová a su debido tiempo nos da a saber esas cosas. Y ese ejemplo nos deja con este artículo, ¿no? ¿Por qué? Porque eh, Ezequiel, bueno, veía que realmente todas las cosas que él tenía o pensaba que podía hacer no se iba a cumplir. Pero Jehová a su debido tiempo le mostró realmente lo que ocurriría en el futuro. Bueno, eso es lo que también tenemos que aprender nosotros en el caso de Ezequiel. Muy bien, Ramón. Upeichaite, ñamoñe'ẽmína ikatúramo Miqueas 7:7, por favor, eh, omoñe'ẽta ñandéve eh, Jacinto ikatúramo. He'i, Che katu asegíta aha'arõ la Jehová ojapótava, ahechaukáta aha'arõkuaaha ha arekoha esperánsa Ñandejárare, ha'e hína upe chesalváva Ñandejára cherendúta. Muy bien, gracias Jacinto, iporãite en lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa ikatu jaiporu Pablo he'i va'ekue jaestudiávo pe témplo ohecha va'ekue Ezequiel? Hermano Fabián. Bueno, justamente eh, ñane humilde ha jaheja Jehová tañaneguia ha tomyesakã ñandéve itiempoitépe umi mba'e nañantendéiva ha ndajaikóiva'erãha jaheka chupe ñane cuéntare algún significado o jaespecula mba'épa osignifica cada detalle ko visión pegua. Por ejemplo, ñande jaikuaa pe eh, templo-pe o pe tabernáculo-pe ojeofreceva'ekue incienso Jehovápe g̃uarã. Ajépa? Ha upe ha'e akue Jehovápe g̃uarã peteĩ hyakuã asýva chupe g̃uarã. Ha la Biblia mismo omyesakã de ke pe incienso en cierta forma orrepresentaha pe oración jajapóva Jehovápe g̃uarã oagradáva chupe. Péro ko kásope, ndajaikói va'erã jaheka umi detalle oñe'ẽva ko visión Ezequiel-pe, ndajaikói va'erã jaheka chupe ótro significado. Upévare jastudia vove, jastudia va'erã ñantende hag̃uáicha de manera sencillo ha ñantende mba'e diferencia-pa oĩ entre la visión de Ezequiel ha pe templo espiritual oñe'ẽva apóstol Pablo. Upeichaite. Muy bien, hermano Jorge Flores. No, lo que yo quería decir es justamente algo de lo que ya dijo Fabián, ¿no? Que nosotros de la misma forma no tenemos la, digamos, la capacidad de analizar más profundamente si no hay alguna definición por parte de Jehová a través del esclavo y el decreto. Así que como se leyó de Miqueas 7:7, tenemos que seguir a Jehová para saber los detalles. De todos modos, no significa que Jehová no haya arrojado luz sobre esta visión. Así que lo vamos a ir viendo en los próximos estudios. Exactamente, muy bien, excelente. Osvaldo. Che gustaiterei ko párrafo pahápe omopu'ã ñande pe porandu ha entéro umi oñekomenta va'ekuéma tanto he'i avei Miqueas 7:7-pe. Péro ikatu piko ja'e Jehová espíritu nomyesakãmo'ãiha mba'evete voi upe visióngui? Ha pe respuesta omoĩ ñande ni mba'evéicha, osino Miqueas 7:7 he'iháicha jasegi ñaha'arõ ha jareko esperanza Jehováre katuete omyesakãtaha ñandéve. Upeichaite. Muy bien. Excelente pene comentario, hermano-kuéra. Porãiterei pene preparación, así que muchas gracias. Ha semana oúva seguramente jahecháta upe segundo porandu, he'i ohecha piko ra'e Ezequiel pe templo espiritual tuichavéva. Así que jajeprepara porã jey ha péicha ikatúta ñantende. Muchas gracias enterovéva. Bueno, che hermano-kuéra, iporãiterei entonces upéicharõ ikatu hag̃uáicha jarrepasa kóva ko reunión heta mba'e iñimportante jahecha ha ikatu jarrepasa michĩmi peteĩ jepe. Entonces pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme oñemongeta kuri justamente pe purahéire ha mba'éichapa Ñandejára heta mba'e ñanerekombo'e. Jahecháramo umi detalle katuete jatopáta hetave información ikatúramo upe rire jarrepasa avei ñande. Avei jahecha jaiko cristiano teéicha mba'épa ñaaprende umi ñandeguiáva ejemplo-gui ha umi hermano-kuéra ohasa'akue añetehápe heta mba'e avei ñaaprende. Entonces, upévare che hermano-kuéra jaguereko heta mba'e ikatútava jarrepasa, pero iñimportante avei upéva upe rire ñañemotiémporamo. Bueno, iporãiterei péicha og̃uahẽ la ñande reunión hu'ãme, pero jaguereko anuncio ha upévare iñimportanteterei ja jahecháramo ha japrestáramo atención. Che hermano-kuéra, jaguerekóta hína la visita de ñande viaja, ñande viajante Ariel Morandeira pe 2 al 7 de noviembre. Upévare pe semana-pe g̃uarã ikatúma voi ko'ág̃ama voi jahecha jahávo ñaakomoda la situación ha jahecha ndaikatúipa japarticipa umi hermano-kuéra ñande visitávare ikatu hag̃uáicha jadisfruta hendivekuéra pe semana especial jaguerekótava. Avei peteĩ carta-pe ouva'ekue pe 27 de agosto ñanemomandu'a que umi actividad jaha ogaha rupi térã revisita, estudio, umi mba'e osegínte gueteri suspendido, ndaikatúi gueteri ko'ág̃a peve ojejapo hína. Así que péa ha'e peteĩ recordatorio ikatu hag̃uáicha upe rire ñanemandu'a avei. Ha ikatúramo jaheka jaguereko pe ñande Segunda de Tesalonicense capítulo 1 versículo 5 he'i péicha, Upéva ohechauka ñande, no, perdón, versículo 4. Upévare oreorgulloso pendereheve Ñandejára kongregasionkuéra apytépe, pórke peẽ peaguanta ha pehechauka pejeroviaha pejepersegi ha pehasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Entonces, pe primera parte he'i oreorgullosoha ha la congregación completoite reheve. Entonces, ha ko'ytevénterõ porque heta mba'e ijetu'úva ojehasa, ha lo mismo jeýnte ñane hermano Ramón Cuenca ojapo hína ko'ág̃a iprecursorado regular. Upévare jame'ẽ chupe pe bienvenida añetehápe iñimportanteiterei oñepyrũ hína kóa ko mes guive ha ha'e oĩma hína entonces pe fila de los precursores. Así que excelente, che hermano. Seguí que péicha emba'apo. Ou porãiterei congregación-pe g̃uarã añetehápe porque ko'ã ko'ã mba'e oremokyre'ỹ ha ohechauka añetehápe peteĩ ejemplo ijojaha'ỹva. Aguyje che hermano, entonces kóa hína la ñane anuncio-kuéra, ko'ág̃a ikatútama japurahéi pe purahéi 128 he'íva péicha, Ñaaguantákena ipahaite peve. Ha omohu'ã hag̃uáicha ñandéve ñane reunión, ñane hermano Ramón Velázquez ojapóta ñandéve pe ñembo'e paha. Aguyje. Oreko micrófono apagado, Ramón Velázquez. Ñande Ru Jehová yvágape reiméva, romog̃uahẽse nde ko pyharépe Congregación Guarani roñekãity renondépe Jehová romomba'eguasúvo opa mba'épe roaprendéva ko pyharépe. Iporãiterei la pe ñembyasakue Ezequiel rehegua, pe apóstol Pablo oñe'ẽva'ekue mba'éicha heko mirĩ ñane hekombo'évo. Ha upéva avei umi Cuerpo Gobernante ñanemoakãva ha'ekuéra iñumílde ha ohecha ñande peteĩ ehémplo neporãitereíva ha'ekuéra oĩma yvágape ñande Mburuvicha Jesucrístondi, ha'ekuéra ko'ẽrõitémo omopotĩta ko yvy otypei ramoguáicha Jehová ha ohejáta hendaguépe umi mba'e porãvante nde nemomba'eguasu hag̃ua. Ko'ã tiémpo roikuaáke oñekumpli hína umi profesía tuicha tuichavéva hína, ha pe rréi del nórte ombohasa asy hína ñane ermanokuérape, ha upévare tekotevẽ roguasa chupekuéra ikatu hag̃uáicha oguereko pe aguánte ombohováivo umi umi profecía oñekumplíva hesekuéra. Jesucristo la nde ra'y he'i va'ekue, Pejegueraháta voi umi rréi ha umi governánte renondépe ikatu hag̃uáicha teĩ testimónio chupekuérape g̃uarã. Ha oñekumpli porãite umi profesía, péro ko'ẽrõitéma avei ore enterovetéva ñande aty guasu oikéta pruéva tuichaitereíva avei pórke rombohováita hína upe béstia salváhepe, jaguerahávo chupekuéra pe mensáhe de destruksión oútava hi'arikuéra, pórke yvágape oĩ ogovernáva ndaha'éi yvyporakuéra. Ja'éta chupekuéra umi mensáhe ojopíta chupekuéra ha itáicha ho'áta hi'arikuéra. Upe tiémpope g̃uarã roikotevẽ Jehová eme'ẽ oréve pe jerovia mbarete, mborayhu nde réra ha ñande ermanokuéra ñañemokyre'ỹ hag̃ua uno con otro. Omog̃uasẽne ko ñembo'e Jehová bendito ha nde ra'y rérape rojerure perdón jajavýva ha ro'endéta upéicha Jehová. Muy bien, Mauricio, en el tema, excelente, angirũ, porãiterei nde lectura, ¿eh? Lo felicitamos. Felicitaciones, Ramón. Mauricio también. Muchas gracias. Ramón. Muy bien a Mauricio. Muy Muy bien. bueno. Seguí adelante, Mauricio. Qué Mauricio. Muchas gracias a todos. Ha Ramón kuéntape avei. Fuerza de Mauricio iporãiterei de parte. Felicitaciones. Bravo por Gracias, Ramón. Jacinto, enterovetévape. Felicidades, Felicitaciones. Bienvenido al grupo, Ramón. Así que, el que los primeros siempre ahora tienen que pagar el asado, amigo. Vamos a buscar la vaca entonces. Hay que buscar la vaca. Sí. Y Rito tiene la vaca atada, así que hay que buscar. Hay por el problema. Yo me enteré que Tito tenía un chanchito por ahí, ¿eh? Me enteré hoy. Ah, bueno. Estamos ofreciendo albergue. Bartolito está por ahí también. Hola, Kelly. Hola, Ani. ¿Cómo están? Ahí, ya podés. Ah, ya está. Hola, Danilo, Lichi. Hola, Lisandro. Viste, Danilo. Hola, Aye, ¿cómo estás? Ah, Hola, hola, Marce. Hola, Marce. ¿Cómo estás, Marce? ¿Estás mejor? Muchas bendiciones, Ramón. Muchas gracias por mi comentario. Ah, mi vida. Bien, Marce. Hermoso. Bien. ¿Te recuperaste bien, Marce? Sí, me recuperé. Buenísimo. Bueno, mejor, mejor. Excelente, Marcelo. Muy bien. Bueno, Ocuerama, ya está curado Marcelito de vuelta. Excelente. Oye, te imagino, Pepe, Enterovetéva. Chao. Oye. Oh, Que ver. Chao, Fernando. ya ves. Hoy todos los artículos eran para los padres con los hijos. ¿No? Aarón estaba atento levantando la mano. Hola, Aarón. Qué lindo. Hola, Fer, ¿qué tal? ¿Cómo Hola, hola, andan? ¿cómo están? Hola, Mirta. Paquito.